أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. The Right Honorable Fabakary Kekendo Tombong Jato Jatta, the Supreme Leader Alhaji Yaya Abdul Aziz James Junkung Jammeh Babili Mansa. APRC nkoolu, m be ali tentu la, m be ali jayi la, m be duwaa la ali ye ali la kata kuwo meŋ ali ye a ke ɲiŋ voters registration o kono, ka ali la citizenal right, ka make sure you fulfill one of the obligation in the country. APRC, ko n ka meŋ fo doroŋ, fo n si ɲoo muta baa kiliŋ faa kiliŋ, n lafita futa la daameŋ ŋa futa jee. Bari kunuŋ m be audio lamoyi la foɲotoolu kono, karoo bee la diyaamoolu siyaata, ŋunuŋunoolu siyaata, diyaamu ka n fo, diyaamu ka n fo, diyaamu buka n fo. APRC, moo te ntolu la fate decide noo la fo n faŋo dammaa. Woto APRC nkoolu, ali ŋa ɲoo muta baa kiliŋ faa kiliŋ. M be taa daameŋ to puru ŋa futa jee. Bari kunuŋ, m be ɲiŋ waatiŋ kono, ɲiŋ kari kiliŋo bee m be monitoring na, m be audio lamoyi la, kumoolu be fo la, kumoo meŋ ye a loŋ ko moo maŋ a understand. Moolu be ɲoo saba la, NPP nkoo doolu be diyaamu la teŋ, UDP nkoo doolu be diyaamu la teŋ, APRC nkoolu doolu be diyaamu la teŋ. Bari n niyo kuyaata baake, ŋa audio lamoyi le, meŋ ye a loŋ ko n faŋo la moo kende baa, n ka a la audio lamoyi, a ka n karandi kuma jamaa kono, aduŋ a la audiolu, tooɲaa tooɲaa adviceolu meŋ dii APRC la, jamaa a kummaayaata, APRC nkoolu ye a lamoyi. Bari, a la a fo ko APRC kara kiliŋo, wolu jaata le. Wo mu nendiroolu ti APRC. A la a fo fanaŋ ko APRC nkoolu, ali Adama Barrow support. Because APRC la interest le mu, Yaya Jammeh la interest le mu. Niŋ a ye wo fanaŋ fo, nte ko wo nte tooɲaa ti. A muruta kotenke a ko, Ɲa Kuyate maa la mune si, Ɲa Kuya te meŋ bali noo la ka ke. Woto a jarita Adama Barrow la mansakundaa, APRC te a bali noo la a ye ke. Woto APRC nkoolu, ali Adama Barrow support, wo le mu APRC la interest aniŋ Yaya Jammeh. Nte ko wo nte tooɲaa ti. Nte ko APRC, billahi, wallahi, tallahi, ntolu maŋ ke moo ye joŋ ti, n maŋ ke moo ye komeŋ ko n ka naa kneel down yeŋ ne, waraŋ ntolu mu dogo dogo moolu le, ntolu maŋ ke wo ti. Niŋ NPP la interest te APRC kaŋ, for conclusion. Niŋ APRC la interest lem puru ka laa Adama Barrow kaŋ, ali ka ali faŋ neenee le. Kumoo meŋ ka fo Adama Barrow ye aniŋ meŋ be on the ground, a maŋ ke kiliŋ ti. NPP. Ŋa kumoo lamoyi le, aduŋ n ka kumoolu monitor le, aduŋ n ka moolu moyi le, i be diyaamoo la. APRC either go and win the election or decide the election fate. Niŋ a maŋ a decide, moo morondinto, you will never be a president in this country. Moo ye wo loŋ, i maŋ a loŋ, i lafita a moyi le, i maŋ lafi a moyi le, i ka i faŋ ne bataandi. Aduŋ, niŋ a tara ko kuma fo la, because n na moo kende baa le mu, n te i too fo la, bari niŋ n diyaamuta i faŋo be a loŋ ne i la audio lem. Niŋ a tara ko APRC la interest le mu ɲiŋ ti puru i niŋ Adama Barrow ye a ke, NPP la interest te jee, tooɲaa tooɲaa is a foregone conclusion. It cannot. Niŋ a tara ko NPP ye a feel ko atolu la fooroo, ali ka meŋ fo, i si a feel ko i taa, taa i taa i la moolu kuntiyolu ɲininkaa, i ye i la idealu ɲininkaa aniŋ i la miiroolu. Ntolu maŋ wuli ka taa party kiliŋ nooma Gambia kono jaŋ. Aduŋ ntolu mu Gambia diŋolu le ti, ko Gambia diŋolu mu ali ti ɲaameŋ. Aduŋ ntolu la partiyo is legal registered like NPP registered ɲaameŋ. Woto APRC nkoolu, ntolu be duŋ na ko kurundiŋ to. A be seneyaa la le weti. Ko perekaanoo. A be seneyaa la le weti. Ko perekaanoo. Feŋ feerendiŋ maŋ seneyaa nte ma, nte Bakary Jaiteh, niŋ wo buka taa. Kumoo meseŋo siyaata. Adama Barrow, President Barrow, a la intention, wo le mu ɲiŋ ti ko ka Gambia bee ke jolisiti kiliŋ ti, baa kiliŋ, faa kiliŋ. Bari billahi, wallahi, tallahi, wolves in sheep clothing. Adama Barrow bala, President Barrow bala, billahi, wallahi, tallahi, wo le siyaata. Meŋ te i to, meŋ te i to, i buka meŋ ke, i buka meŋ fo, i ka meŋ futandi i ma, a maŋ ke tooɲaa ti. Bari after Tobaski, we are coming, particularly me. Feŋo feerendiŋ to, a maŋ seneyaa nte ma. N nana te tu la jee, duŋ na jee. Niŋ a be seneyaa la, APRC la interest, Babili Mansa la interest, Gambia la interest. Niŋ wo te jee, foregone conclusion. The Right Honorable Fabakary Kekendo Tombong Jato Jatta, the Supreme Leader Alhaji Yaya Abdul Aziz, James Junkung Jammeh, Babili Mansa. Ŋa moo bee tentu, ŋa ali jayi. Ala baraka baa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. The Right Honorable Fabakary Kekendo Tombong Jato Jatta, the Supreme Leader Alhaji Yaya Abdul Aziz, James Junkung Jammeh, Babili Mansa. APRC nkoolu, m be ali tentu la, m be ali jayi la. M be duwaa la ali ye, Ala kata kuwo meŋ ali ye a ke ɲiŋ voters registration o kono, ka ali la citizenry right, ka make sure you fulfill one of the obligation in the country. APRC, ko n ka meŋ fo doroŋ, fo n si ɲoo muta baa kiliŋ, faa kiliŋ, n lafita futa le daameŋ ŋa futa jee. Bari kunuŋ m be audio lamoyi la foɲotoolu kono, karoo bee la diyaamoolu siyaata, ŋunuŋunoolu siyaata, diyaamu ka n fo, diyaamu ka n fo, diyaamu buka n fo. APRC, moo te ntolu la fate decide noo la fo n faŋo dammaa. Woto APRC nkoolu, ali ŋa ɲoo muta baa kiliŋ, faa kiliŋ. M be taa daameŋ to puru ŋa futa jee. Bari kunuŋ, m be ɲiŋ waatiŋ kono, ɲiŋ kari kiliŋo bee m be monitoring na, m be audio lamoyi la, kumoolu be fo la, kumoo meŋ ye a loŋ ko moo maŋ a understand. Moolu be ɲoo saba la, NPP nkoo doolu be diyaamu la teŋ, UDP nkoo doolu be diyaamu la teŋ, APRC nkoolu doolu be diyaamu la teŋ. Bari niyo kuyaata baake, ŋa audio lamoyi le, meŋ ye a loŋ ko n faŋo la moo kende baa, n ka a la audio lamoyi, a ka n karandi kuma jamaa kono, aduŋ a la audiolu, tooɲaa tooɲaa adviceolu meŋ dii APRC la, jamaa a kummaayaata, APRC nkoolu ye a lamoyi. Bari, ali a fo ko APRC kara kiliŋo, wolu jaata le. Wo mu nendiroolu ti APRC. Ali a fo fanaŋ ko APRC nkoolu, ali Adama Barrow support. Because APRC la interest le mu, Yaya Jammeh la interest le mu. Niŋ a ye wo fanaŋ fo, nte ko wo nte tooɲaa ti. A muruta kotenke a ko, Ɲa Kuyate maa la mune si, Ɲa Kuya te meŋ bali noo la ka ke. Woto a jarita Adama Barrow la mansakundaa, APRC te a bali noo la a ye ke. Woto APRC-nkoolu, ali Adama Barrow support, wo le mu APRC la interest aniŋ Yaya Jammeh. Nte ko wo nte tooɲaa ti. Nte ko APRC, billahi, wallahi, tallahi, ntolu maŋ ke moo ye joŋ ti, n maŋ ke moo ye komeŋ ko n ka naa kneel down yeŋ ne, waraŋ ntolu mu dogodogo moolu le, ntolu maŋ ke wo ti. Niŋ NPP la interest te APRC kaŋ, foregone conclusion. Niŋ APRC la interest lem pour ka laa Adama Barrow kaŋ, ali ka ali faŋ neenee le. Kumoo meŋ ka fo Adama Barrow ye aniŋ meŋ be on the ground, a maŋ ke kiliŋ ti. NPP, ŋa kumoo lamoyi le, aduŋ n ka kumoolu monitor le, aduŋ n ka moolu moyi le, i be diyaamoo la. APRC either go and win the election or decide the election fate. Niŋ a maŋ a decide, moo morondintoo, you will never be a president in this country. Moo ye wo loŋ, i maŋ a loŋ, i lafita a moyi le, i maŋ lafi a moyi le, i ka i faŋ ne bataandi. Aduŋ, niŋ a tara ko kuma fo la, because n na moo kende baa le mu, n te i too fo la, bari niŋ n diyaamuta i faŋo be a loŋ ne i la audio lem. Niŋ a tara ko APRC la interest le mu ɲiŋ ti pour i niŋ Adama Barrow ye a ke, NPP la interest te jee, tooɲaa, tooɲaa, it's a foregone conclusion. It cannot. Niŋ a tara ko NPP ye a feel ko atolu la fooroo, ali ka meŋ fo, i si a feel ko i taa, taa i la moolu kuntiyolu ɲininkaa, i ye i la idealu ɲininkaa aniŋ i la miiroolu. Ntolu maŋ wuli ka taa party kiliŋ nooma Gambia kono jaŋ. Aduŋ ntolu mu Gambia diŋolu le ti, ko Gambia diŋolu mu ali ti ɲaameŋ. Aduŋ ntolu la partiyo is legal registered like NPP registered ɲaameŋ. Woto APRC-nkoolu, ntolu be duŋ na ko kurundiŋ to. A be seneyaa la le wec. Ko perekanoo. A be seneyaa la le wec. Ko perekanoo. Feŋ feerendiŋ maŋ seneyaa nte ma, nte Bakary Jaiteh, niŋ wo bukata. Kumoo meseŋo siyaata. Adama Barrow, President Barrow, a la intention, wo le mu ɲiŋ ti ko ka Gambia bee ke jolikisi kiliŋ ti, baa kiliŋ, faa kiliŋ. Bari billahi, wallahi, tallahi, wolves in sheep clothing. Adama Barrow bala, President Barrow bala, billahi, wallahi, tallahi, wo le siyaata. Meŋ te a to, meŋ te i to, i buka meŋ ke, i buka meŋ fo, i ka meŋ futandi i ma, a maŋ ke tooɲaa ti. Bari after Tobaski, we are coming, particularly me. Feŋo feerendiŋ to, a maŋ seneyaa nte ma. N nana te tu la jee, duŋ na jee. Niŋ a be seneyaa la, APRC la interest, Babili Mansa la interest, Gambia la interest. Niŋ wo te jee, foregone conclusion. The Right Honorable Fabakary Kekendo Tombong Jato Jatta, the Supreme Leader Alhaji Yaya Abdul Aziz, James Junkung Jammeh, Babili Mansa. Ŋa moo bee tentu, ŋa ali jayi. Ali abaraka baake.